Дами и господа, този поздрав е специално направен от Адем Джамбаза и неговите деца Курт и Сали, специално за Адем Джамбаза, за най-добрия во Муртаг, за Джамбаза, оригиналът семейство от Niki Music Studio. Адем Джамбаза, итало-леско семейство, а то Муртаг, поздрав керава ме дадеске. О Адем, о Джамбази, етай леске, Чавел, Курт и Сали, Ромален, ми фамилија, мастарен тумаре мостен, и симан бут бари фамилија, капа барав тумен, вали гарми на Адем Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли се верна, Южна Българија. Ексио Адем, о Джамбази, о најбаро Андо Муртаг, ефтино леу, ефтино бикнеу, всичко сам е постигнал, сам се издигнал. Имаше на къща палат и най-красивите дед. Вали гърми на Адем Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли се верна, Южна Българија. О Курт и тај, о Сали те шулен со вакерен, наши пераве на ме дадес. О Адем, о Джамбази, амени си ням, думо думе сте, одола си баре легендарија, таро баро Муртаг. О Адем Джамбаза, о баре дум како, о баре вилеско, вали гърми на Адем Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли се верна, Южна Българија. Те шулен, о Адем Джамбаза, патрони, тарикати, о Зорало, о Барвало, леле, о Баро, кале о Саврете Джанен е фамилија, наши пераве на ме